Tere hommikus ka minu poolt. Me oleme juba liikvel, kell on täpselt 7 kohe. Õues on miinus 70 kraadi umbes, reigelt jahe on. Aga kohe läheb mootor soojaks, saame sõbrad peale ja siis me panemegi teisele poole Eestit 300 km, 4 tundi sõitu. Oh yeah! Ja meie esimene keertrepi uus liige on Venert viie kotiga, meie 10-aastane tõukerattur. Nii et tüppu sisse ja vajame minekot. Hommikust universum. Tere hommikust, noored, vaatajad. No jõu, kuidas magasid? Hästi. Oled valmis ka või? Jaa. Tere Arli! Oi! Blend, jõu! Ja esimene peatus siit annab bensiini jaamas. Me saime siit õige kleepsu laps autos. Tegelikult meil on siia kaks last, nii et paneme kleepsu peale ja paneme ajama siit, sest suht jahe on. Spank that baby. Yes, nüüd näeb ka midagi. Ja siin me näeme siis Eesti kõrgemat mäestiku. See on siis Mountain Dew. Selle kõrgeim punkt on siis täpselt 0,5 liitrit ja ärge jooge seda, see on suhkrujook. Jooge keertrepp jooki, puhas vesi, H2O. Oh, kui hea on sirutada peale 3-tunnist autosõitu. Oleme jõudnud siia vastelinna. Vaadake, seal on isegi üks lahe, tab graffiti. Ja olemegi siis siin Vaasse linna suunistuste täitumiskoht. Lähme vaatame, mis sees toimub, kas siin on skatepark või mitte ja nii ongi. Ja siin hakkavad siis täna tõuksi poisid ja BMX-i poisid huugama. Väljas on kohutavalt külm. Vähemalt pluss 53 kraadi. Oleme siis Vastelinas, siinkertuuskõnda võistlus. Meie oleme kohtunikud, mina olen kommentaator. Võibolla saate paar klippiga näha, aga nüüd me hakkame rasket tööd tegema, nii et püsige meiega. Tõuksi kvalifikatsioon sai läbi, nüüd on BMX-i kvalifikatsioon ja siis tulevad finaalid otsa ja siis me jääme siia ööseks ja jääme siia trikke tegema. Jõu, minu rangas väga hästi, vipid, parsid, grindid, kraadid tulid hästi välja. Minu rangas ka hästi. Kuidas sulle? Meil on siis siin Harli Haringis kvalifikatsioonis 88 punkti, ehk siis selle päeva parim. Kuidas on enesetunne? Täiega normaalne. Ma algul lootsin, et ma jään viimaseks, aga ma siiski jään viimaseks. Siis ma tahaks tänada oma iidoleid, vanemaid, Roomet Sääli, Miikal Barmani, G-treppi, siis tahaks öelda Spot of G-treppi, siis tahaks öelda G-treppi. Ja me oleme siin nüüd G-treppi kohtunikuga, Dennis Karpov. Ja meil on behind the scenes, seal inimesed melisevad. Mida te jaurate? G-treppi, oh my god. Nii, proovi mõesti. Oleme siin G-treppi kohtunikuga, Dennis Karpov. Kuidas on tunne olla esimest korda kohtunik? Päris huvitav isegi. Mulle meelisid väga palju võistlejad ja see on uus kogemus minu jaoks. Ja kõik on väga hästi minu arust. Ja me oleme siin veel ühe finalistiga, Erik Metsa. Kuidas on enesetunne? Enesetunne hea. Miks see hea on? Sõpest ma lõpetasin hea koha peal enne finaale. Ja kuidas on tunne? Kuidas läheb finaalides? I got some dank chocolates going straight to my... Subscribe, Keertrepp! Subscribe,
jälle, me oleme siin What's up, Stelinas ja meie lõbus skatepargi päev hakkab läbi saama. Meil oli Tõksi Jam, BMX Jam, üli mõnus oli. Nüüd meil on siin vabadus, skatepark, piljard, lauajalgpall, pinks, muusika, värgid, särgid ja suureid täh Artule, kes seda läbi viis. Kuidas meeldis? Jäin üritusega väga rahule. Rahvast oli rohkem kui alguses oli oodata. Kõik oli väga super. Ja kõigile meeldis nii, et pöödlab püsti ja vaikselt tõmbame otsalt kokku. Ja siis on hea tööd. Arios! Tõuksi pole! Lõuksi kohe! Po! Kuidas magasid? Magasin üli hästi. Kuidas magasid? Magasin üli hästi. Kuidas magasid? Magasin väga hästi ja tahaks tänada seda noorte keskus selle imelise koha pealt. Siin oli, meil oli väga soe magada. Täist ära kara, ei, jämedad kara helbed. Seega hommikut putru saadab tugevaks. Kuna vaad jälle. Nii, meil antki siis üks spray purk. Teeme siis siia sümboolse logo, et kõik, kes siia tulevad, teavad, et me oleme siin olnud ja tunnevad meie vibratsioone. Päris hea trip oli, mulle meeldis. Tere. Meeldis? Kuidas oli? Äge oli. Kuidas meeldis? Kus ma prillid on? Aitäh, et Kert Repp tuli siia. Soovime sulle ainult parimat. Jaa. Ma olen räppar. Nägi neile, kuidas mul varastati läppar. Aga ma ei pannud tähele ka põndud kinni, sest mul on pappi nii palju, et ostan uue läppak. Tulega, ei mõtle muust maa. Ma lihtsalt sõitan kodu poole ja kõik kominuga taga, istuvad sa taga. Sest täna olen mina poos, mina hakkan räppima. Sest täna olen tähtis ja mina olen roolis. Demonstreerin, kuidas räppida vana koolis. Olen loogikas, alati hea, sa tead. Kuula kaasa, kuidas mina täna luuletan. Niin su mõtted mujale ka. Yo. Yeah, nigga, that was sick. Fire! Rolling, we're rolling. MC Kukeke in the house. Ja ta ütleb teile, mida öelda on. Jo! Kõik, mida vaja öelda. Yeah. Feeling. Toi nüüd tuleb. Yeah. Yo! Ma tahaks tänada siis Mikut, kes kutsus mind kaasa, käisin Vastseline ajast, tegime pulli, värki, särki, ülilaja skate oli pole elu sees, nii kaugel Tallinnas käinki. Kasper. Ja kindlasti võiks kunagi ööl minna. Kasper peab, Kasper peab tiheda, mida sõitnes käime meil. Peab või?